meddai Sally Mally. Ti eni fod yn byw mor bell? Chwinodd Jack o Jock. O, mae'n rhaid I wedi rhawi. Helo, Ben yw I Miss Owens, ac rwy'n gweithio yn Ysgol Plas Coch yn Wrecsam. Nid oes gwell anreg I roi eich plentyn yn Nadolig hwn na'r anreg o ddarllen stori iddynt. Mae'n anreg y byddant yn ei gofio am byth ac yn ei rannu gyda'r plant eu hunain. Mwynhewch stori Nadolig hwn. Ar ôl 2, 1, 2... Nadolig!